Creí que el amor de una madre era inquebrantable. Hasta que me miró a los ojos y dijo, no puedes venir. Sergio. No así. Aquella frase me desgarró como un cuchillo oxidado en las entrañas. Porque no era solo un rechazo, era la negación de mi existencia entera. Y en ese instante. En la estación de Valencia. Con el sol quemando mi piel. Supe que el viaje que prometió no era para nosotros. Sino para enterrar el secreto que yo representaba. El humo de los trenes se mezclaba con el olor a sal del mar cercano. Pero nada podía ahogar el eco de sus palabras. Mamá. Con su falda floreada y el collar de perlas que papá le regaló antes de morir. Se giró sin una lágrima. Subiendo al vagón como si yo fuera un equipaje equivocado. Es por tu bien. Murmuró. Pero sus ojos gritaban lo contrario, vergüenza. Miedo. Un abismo que nos separaba desde que confesé quién era. Y yo. De pie en el andén. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Me pregunté si alguna vez volvería a ser su hijo. Aquella mañana en Valencia. La ciudad que me vio nacer y que ahora me escupía como un error. Todo se rompió. No era solo el tren que partía, era el hilo invisible que nos unía. Cortado de un tajo. Me quedé allí. Inmóvil. Mientras el convoy devoraba los rieles hacia Barcelona. Llevándose no solo a mi madre. Sino la ilusión de una familia que nunca existió de verdad. ¿Cómo se siente cuando tu propia sangre te condena al exilio? Como si el mundo entero te mirara con lástima. Y el único refugio fuera el vacío que dejas atrás. Me llamo Sergio. Tengo 28 años y vivo en un apartamento diminuto en el barrio del Carmen. En Valencia. Donde las calles empedradas huelen a azahar en primavera y a fritanga en invierno. No soy el tipo de hombre que sale en las portadas de revistas, 1,75 m. Delgado como un junco. Con el pelo negro revuelto que nunca se peina y ojos castaños que, según Alejandro, guardan tormentas enteras. Alejandro es mi novio desde hace 3 años. El que me salvó de ahogarme en mí mismo cuando todo empezó a desmoronarse. Él es alto. Con esa risa ronca que llena habitaciones y una barba que raspa justo lo necesario cuando me besa en la nuca. Trabaja como diseñador gráfico en una agencia del centro. Y yo soy profesor de literatura en un instituto público. Enseñando a chavales de 15 años que García Lorca no era solo un poeta muerto. Sino un grito vivo contra el silencio. Pero antes de Alejandro. Antes de esta vida que me he construido a base de mentiras piadosas y abrazos robados. Estaba mi familia. O lo que quedaba de ella. Papá se fue cuando yo tenía 12. Un infarto traicionero en plena Fallas. Dejando a mamá y a mí solos en esa casa de Rusafa con balcones de hierro forjado y paredes que crujen como huesos viejos. Mamá. Carmen. Es de esas mujeres valencianas de pura cepa, menuda. Con el pelo teñido de castaño para ocultar las canas. Y una devoción por la Virgen que roza lo obsesivo. Trabaja en una panadería del mercado de Ruzafa. Amasando bollos desde las 5 de la mañana. Y su vida gira en torno a la rutina, misa los domingos. Paella los sábados con tías y primos. Y yo. Su único hijo. El que siempre fue el bueno. El que nunca dio problemas. Hasta que di el problema más grande de su vida. Lo confesé un año atrás. En la cocina. Con el olor a ajo y pimentón flotando en el aire después de cenar. Mamá. Soy gay. Las palabras salieron como un suspiro ahogado. Después de meses tragándomelas como espinas. Ella dejó el plato en la mesa. Sus manos temblando sobre el mantel de hule floreado.
Y me miró como si acabara de confesar un asesinato. No. Sergio. No puedes serlo. ¿Eres mi niño? Mi sangre. Esto es una fase. Un error. No hubo gritos. No hubo portazos. Solo silencio. Un silencio que se extendió como niebla por la casa. Ahogando conversaciones. Robando sonrisas. Desde entonces. Todo cambió, las cenas se acortaron. Las miradas se desviaban. Y yo empecé a mentirle sobre mis salidas. Sobre Alejandro. A quien presenté como un amigo del trabajo. La promesa del viaje surgió de la nada. Una tarde de octubre cuando el levante soplaba caliente y pegajoso por las calles. Estábamos en el salón. Con la tele murmurando un partido del Valencia CF que ninguno veía. Sergio. ¿Y si nos vamos de viaje? Solo tú y yo. Como cuando eras pequeño. A Barcelona. A ver la Sagrada Familia. A caminar por la Rambla. Viajaremos juntos. Hijo. Sus ojos brillaban con una nostalgia forzada. ¿Y yo? Idiota. Me aferré a eso como a un salvavidas. Sí. Mamá. Juntos. Planeamos todo, billetes de tren en la estación de Sátiva. Hotel en el barrio gótico. Itinerario con pausas para café en plazas soleadas. Era su manera de arreglarlo. De fingir que mi confesión no había abierto una grieta en el suelo de nuestra relación. Yo lo sabía. Pero me callé. Quería creer que el mar Mediterráneo, con su azul infinito, podía lavar pecados. Alejandro no lo vio con buenos ojos. Es una trampa. Sergio. Tu madre no acepta quién eres. ¿Por qué fingir ahora? Lo dijo esa noche en mi cama. Con su cuerpo cálido pegado al mío. El ventilador zumbando sobre nosotros. Lo besé para callarlo. Saboreando el salado de su piel. El sabor a cerveza y tabaco que siempre lleva. Es mi madre. Ale. Solo quiere reconectar. Él suspiró. Trazando círculos en mi pecho con el dedo. ¿Y si no puede verte como eres? ¿Qué reconexión es esa? Tenía razón. Pero el miedo a perderla del todo me cegaba. En Valencia. Donde las fallas queman demonios cada marzo. Yo era el demonio que mamá intentaba exorcizar con un viaje. Las semanas previas fueron un baile de máscaras. Mamá me preguntaba por el trabajo. Por los alumnos. Pero nunca por mi vida. Yo le contaba anécdotas falsas. Omitiendo a Alejandro. Inventando citas con amigos. Ella sonreía. Pero era una sonrisa tensa. Como si cada palabra mía fuera una mina. En la panadería. Sus compañeras chismorreaban, Valencia es así. Un pueblo grande donde los secretos viajan más rápido que el metro, y yo lo sabía porque las veía cuchichear cuando pasaba a comprar el pan. Pobre Carmen. Con un hijo así. No lo decían en voz alta. Pero sus ojos lo gritaban. Y yo. Caminando por las calles del Carmen con mi chaqueta vaquera y mis zapatillas gastadas. Sentía sus juicios como pinchazos. ¿Por qué no podía ser solo Sergio? El profesor. ¿El hijo? ¿Por qué mi amor tenía que ser un escándalo? Alejandro era mi ancla. Nos conocimos en una manifestación del orgullo en la plaza del ayuntamiento. 2 años atrás.
Cuando la multitud arcoíris coreaba consignas y el calor nos pegaba las camisetas al cuerpo. Él llevaba una bandera transexual sobre los hombros. Y yo, nervioso como un chaval, le pedí fuego para un cigarro que no fumaba. No fumo. Pero te prendo la mecha, dijo con esa sonrisa lobuna. Y desde entonces, hemos sido inseparables. Vive en un loft en el Cabanyal, cerca de la playa, donde el mar rompe contra el malecón y los grafitis cubren las fachadas. Allá íbamos a refugiarme cuando la casa de mamá se volvía asfixiante, noches de vino tinto y películas de Almodóvar, donde los personajes gays no mueren al final, sino que renacen en el caos. Pero el viaje se cernía como una sombra. La noche antes de partir, empaqué mi mochila con camisetas lisas, pantalones vaqueros y un libro de Lorca, poeta en Nueva York. Porque si algo podía salvarme, era la poesía que entendía el exilio del alma. Mamá me llamó desde su habitación, mañana a las 8. Sergio, no llegues tarde. Su voz era neutra, como si estuviéramos yendo al supermercado. Yo me tumbé en la cama, el techo agrietado mirándome de vuelta. Y pensé en contarle todo, en Alejandro. En cómo su abrazo me hacía sentir entero. En cómo Valencia, con sus torres de la SEU y sus huertos de naranjos, era mi hogar solo porque él estaba en él. Pero no lo hice. Me dormí con el estómago revuelto, soñando con trenes que se desangraban en las vías. La estación de Sátiva bullía de vida esa mañana de noviembre, viajeros con maletas rodantes. El anuncio de llegadas en catalán y castellano. El pitido de los trenes como un lamento mecánico. Llegué puntual, con el corazón acelerado. Y la vi allí, en el andén 3, con su maleta azul y un pañuelo al cuello. Mamá. Corrí hacia ella. Pero su abrazo fue breve. Un roce de mejillas sin calor. Vamos. El tren sale en 10 minutos. Subimos al vagón. Nos sentamos frente a frente en asientos reclinables. Y el convoy arrancó con un traqueteo que me erizó la piel. Valencia se alejaba por la ventana, las torres de la ciudad de las artes. El Palau de les Arts brillando como un sueño de Calatrava. El Turia seco convertido en parque. Será bonito, ¿verdad? Dije, forzando una sonrisa. Ella asintió, mirando su reflejo en el cristal. Sí. Hijo. ¿Bonito? El viaje fue un silencio disfrazado de charla trivial. Hablamos del tiempo lluvioso en Barcelona. De la paella que comeríamos. De tías que preguntaban por mí. Pero bajo cada palabra. La tía el elefante en la habitación, yo. Mi orientación. El abismo. Intenté romperlo una vez. Cuando pasábamos por Castellón. Con sus playas de guijarros. Mamá. ¿Has pensado en lo que te dije? ¿Sobre mí? Ella se enderezó, ajustando su pañuelo. Sergio. No es el momento. Este viaje es para disfrutar. No para. Eso era yo. Tragué saliva, sintiendo el nudo en la garganta como una soga. Miré por la ventana. El mar a lo lejos. Gris bajo nubes bajas. Y deseé que el tren se detuviera. Que bajara y corriera hacia Alejandro. Hacia la vida real. Llegamos a Barcelona al mediodía. El sol filtrándose entre edificios modernistas.
El hotel era modesto. En una callejuela del Gótico, con vistas a una plaza donde gorriones picoteaban migas. Dejamos las maletas y salimos a caminar, la Rambla bullía de turistas. Mimos con pinturas grotescas. Flores en puestos coloridos. Mamá compró un ramo de margaritas. Oliéndolas con deleite. Como en Valencia. Pero con más vida. Cenamos en un restaurante de tapas. Donde pedí gambas al ajillo y ella. Ensaladilla rusa. El vino tinto aflojó un poco las lenguas, contó anécdotas de su juventud. De bailes en la Plaza de la Virgen. De papá cortejándola con serenatas. Yo reí. Pero era una risa hueca. ¿Cuándo me tocaría a mí contar mi historia? Aquella noche. En mi habitación contigua. Me masturbé pensando en Alejandro. En su boca sobre la mía. En sus manos fuertes separándome las piernas. El orgasmo fue rápido. Culpable. Como si mamá pudiera oírlo a través de la pared. Me dormí con lágrimas secas en las mejillas. Soñando con trenes que volvían atrás. Al día siguiente. La Sagrada Familia nos recibió con sus torres perforando el cielo. Un bosque de piedra y gárgolas que Gaudí soñó como una catedral viva. Mamá se persignó al entrar. Murmurando oraciones. Mientras yo admiraba los vitrales que teñían el suelo de colores imposibles. Es un milagro. Sergio. Dios crea belleza de la nada. Quise decir que yo también era un milagro. Que mi amor no era pecado sino luz. Pero las palabras se atascaron. En cambio, le tomé una foto con mi móvil. Su figura menuda contra las columnas colosales. Para el álbum familiar. Dije. Ella sonrió. Pero sus ojos evitaron los míos. El segundo día fue el Park Güell. Con sus mosaicos ondulantes y vistas a la ciudad que quitaban el aliento. Caminamos de la mano al principio, como madre e hijo. Pero ella la soltó pronto. Alegando calor. Almorzamos en un banco. Bocadillos de jamón que compré en un kiosco. Y hablamos de nada, del tráfico. De los gatos callejeros. Pero el silencio crecía. Un peso que me aplastaba el pecho. Por la noche. En el hotel. Recibí un mensaje de Alejandro, te echo de menos. Vuelve pronto. Mi valenciano. Sonreí. Respondiendo con un corazón. Pero mamá entró sin llamar. Trayendo una infusión de manzanilla. ¿Todo bien? Asentí. Guardando el móvil como si fuera dinamita. Sí. Todo bien. Fue entonces cuando lo vi venir. La grieta se ensanchó esa tarde. En la playa de la Barceloneta. Donde el mar lamía la arena y vendedores ambulantes ofrecían cervezas frías. Nos sentamos en una toalla. El sol dorándonos la piel. Y mamá sacó el tema como quien lanza una granada. Sergio. Este viaje. Es para que hablemos. De verdad. Mi pulso se aceleró. ¿De qué? ¿Mamá? Ella miró el horizonte. Donde yates blancos cortaban las olas. De ti. ¿De esa? Confusión. He estado rezando. Hablando con el padre en la parroquia. Dice que es curable. Con fe y tiempo. El mundo se inclinó. ¿Curable? ¿Me ves como una enfermedad? Mi voz salió afilada. Rompiendo el rumor de las olas.
Ella se giró. Lágrimas en los ojos. No. Hijo. Pero no puedo aceptarlo. Nuestra familia. Valencia. La gente. Te juzgarán. Y yo no quiero verte sufrir. Sufrir. La palabra me golpeó como un latigazo. Y no sufro ahora. ¿Mintiendo? ¿Ocultando a la persona que amo? Ella palideció. ¿Amas? ¿A un hombre? Asentí. El corazón martilleándome las costillas. Se llama Alejandro. Es bueno. Mamá. Me hace feliz. Silencio. Luego. Su voz. Un susurro roto, no puedo. Sergio. No puedo ir a misa sabiendo que mi hijo. No terminó. Se levantó. Recogiendo la toalla con manos temblorosas. Volvamos al hotel. Caminamos en silencio. El sol poniéndose como sangre en el agua. Aquella noche no dormí. Me senté en el balcón. Fumando un cigarro tras otro, un vicio que Alejandro odiaba. Mirando las luces de la ciudad. Barcelona era hermosa. Impersonal. Un lienzo donde podía ser yo sin que doliera. Pero mamá. Su rechazo era un veneno lento. Filtrándose en mis venas. Pensé en llamarla. En suplicar. Pero el orgullo me detuvo. En cambio. Le escribí a Alejandro, todo se va a la mierda. ¿Te necesito? Su respuesta llegó inmediata, toma el primer tren. Yo te recojo en Valencia. Te quiero. Cabrón. A la mañana siguiente. El plan era visitar el mercado de la Boqueria. Pero mamá anunció que se sentía mal. Un dolor de cabeza. Quédate en la cama si quieres. Su tono era cortante. Evasivo. Yo insistí en acompañarla. Pero ella negó. Ve solo. O quédate. No importa. Salió con su bolso. Rumbo a quién sabe dónde. Y yo me quedé en la habitación. El vacío royéndome por dentro. Llamé a Alejandro. Su voz un bálsamo, vuelve. Sergio. Esto no es un viaje. Es una sentencia. Colgué y empaqué. El próximo tren a Valencia salía en 2 horas. Dejé una nota en su mesita, mamá. Lo siento. No puedo fingir más. Te quiero. Pero tengo que vivir. En la estación de Sants. El bullicio me envolvió como un manto. Compré el billete. Me senté en el andén. Y esperé. El convoy llegó puntual. Pero algo me detuvo, un presentimiento. O quizás el masoquismo de quien busca el golpe final. Subí al vagón donde habíamos venido. El mismo asiento. El tren arrancó. Barcelona menguando en la distancia. Y entonces la vi, mamá. 2 filas atrás. Sola. Con la mirada perdida en el paisaje. ¿Había tomado un tren anterior? No. Ella había planeado esto, el viaje sin mí. Desde el principio. El viajaremos juntos era una mentira piadosa. Un señuelo para medir mi silencio. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras el traqueteo me mecía. Valencia se acercaba. Pero yo me sentía más lejos que nunca.
El regreso a Valencia fue un borrón de lágrimas y reproches internos. El tren devoraba kilómetros, pasando por Tarragona con sus ruinas romanas que parecían sarcófagos abiertos. Y yo me hundía en el asiento. El corazón un puño apretado. Mamá estaba allí, a metros de mí, fingiendo no verme. Su nuca rígida como una estatua. ¿Cuánto tiempo había planeado esto? Desde la promesa en el salón. ¿Con la tele parpadeando? Cada estación que anunciaba el altavoz próxima parada, Vinarós era un clavo en mi ataúd emocional. Pensé en confrontarla. En levantarme y gritar, ¿por qué? Mamá, ¿por qué me mientes? Pero el miedo me paralizó. Miedo a su respuesta. A confirmar que su amor tenía condiciones que yo nunca cumpliría. Bajé en sátiva con las piernas temblorosas. El sol de la tarde apuñalando mis ojos. Ella no se giró, desapareció en la multitud como humo. Caminé a casa a pie. Las calles de Valencia familiarmente crueles, el mercado central con sus olores a pescado fresco. La plaza de la Reina donde parejas se besaban sin pudor. Mi móvil vibró, Alejandro. Estoy en la puerta. Corrí los últimos bloques. Y allí estaba él. Apoyado en su moto. Con esa chaqueta de cuero que olía a él. Me lancé a sus brazos sin palabras. Sollozando contra su pecho. SHH. Ya está. Estoy aquí. Su beso fue salado. ¿Urgente? Un recordatorio de que no todo estaba perdido. Pasamos la noche en su loft del Cabanyal. Con el mar rugiendo fuera como un cómplice. Me desnudó despacio. Besando cada centímetro de piel como si quisiera borrar las huellas de mamá. Cuéntame todo. Murmuró mientras yacíamos enredados en las sábanas. Se lo conté, la promesa falsa. El rechazo en la playa. El tren que me devolvió roto. Él escuchó. Trazando patrones en mi espalda. Es su pérdida. Sergio. No tuya. Tú eres suficiente. Hicimos el amor con una ternura feroz. Sus manos en mis caderas guiándome. Mi boca en su cuello marcándolo como mío. Después. Dormimos pegados. El latido de su corazón sincronizándose con el mío. Pero el dolor no se iba con el alba. Al día siguiente. En mi apartamento del Carmen. Encontré la nota que dejé en Barcelona de vuelta en mi buzón, arrugada. Con garabatos de mamá en el reverso. Sergio. Volvamos a hablar cuando estés listo. Te quiero. Pero esto duele. La tiré a la basura. Pero las palabras se clavaron. Fui al instituto. Enseñando bodas de sangre a mis alumnos. La pasión de Leonardo un espejo de mi propia sangre hirviendo. El honor es una jaula. Les dije. Y una chica al fondo levantó la mano, ¿y si el amor rompe las barras? Sonreí amargamente. Entonces, corres el riesgo de sangrar. Los días se convirtieron en semanas de rutina fracturada. Mamá no llamaba, yo no lo hacía. Valencia seguía su curso, las luces de Navidad empezando a colgarse en las calles. El olor a buñuelos en las esquinas. Alejandro me arrastraba a bares gays en el Rusafa, donde la música house retumbaba y cuerpos se rozaban sin juicios. Bailábamos hasta el amanecer. Sudorosos y libres. Pero al volver a casa, el vacío me esperaba. Dale tiempo, decía él, cocinando tortilla en su cocina desordenada.
Pero el tiempo era un lujo que no tenía, cada silencio era una herida abierta. Una tarde de diciembre. Con el viento frío del Mistral barriendo las hojas. Recibí la llamada. Era tía Rosa. La hermana de mamá. Con su voz chillona de mercado. Sergio. Ven a casa. Tu madre está mal. No come. No duerme. Dice que es por ti. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Alejandro me miró desde el sofá. Con una cerveza a medio beber. ¿Vas? Dudé. El orgullo chocando contra el lazo sanguíneo. Sí. Pero no solo. Él asintió. Poniéndose la chaqueta. Vamos juntos. Hora de que te conozca la familia. La casa de Rusafa era un mausoleo de recuerdos, fotos de papá en la repisa. El crucifijo sobre la cama. El aroma a lavanda de mamá impregnado en las cortinas. Entramos. Y ella estaba en la cocina. Removiendo una olla de arroz como una autómata. Tía Rosa nos recibió con abrazos efusivos. Pero su mirada se endureció al ver a Alejandro de la mano conmigo. Este es. Alejandro. ¿Mi pareja? Corté. La voz firme. Mamá se giró. El cucharón cayendo al suelo con un clan. Sus ojos, rojos de llanto, se clavaron en nosotros. Sergio. ¿Qué haces aquí con él? Alejandro dio un paso adelante. Su mano en mi hombro. Soy el hombre que ama a su hijo. Señor. Y él me ama a mí. El silencio fue ensordecedor. Roto solo por el borboteo del arroz. Tía Rosa carraspeó, Carmen. Escúchalos. Pero mamá negó. Lágrimas cayendo en la encimera. Esto no es normal. En Valencia. En nuestra familia. Normal. Repetí. La palabra amarga en la lengua. ¿Y qué es normal? ¿Mamá? ¿Mentir? ¿Fingir un viaje para huir de mí? Ella sollozó. Cubriéndose la cara. Quería protegerte. La gente habla. El padre en la iglesia dice que es pecado. ¿Y si te hacen daño? Alejandro intervino. Su voz calmada pero acero, el daño ya está hecho. Por el silencio. Sergio es valiente. Más que muchos. Merece amor. No vergüenza. Nos sentamos en el salón. El aire cargado como antes de una tormenta. Mamá nos miró. Alternando entre nosotros. Como si buscara una salida. Conté todo, como conocí a Alejandro en el orgullo. Como sus besos me curaron heridas que ni sabía que tenía. Como Valencia. Con su luz naranja y sus noches eternas. Se sentía hogar solo con él. Ella escuchaba. Las manos entrelazadas en el regazo. El collar de perlas subiendo y bajando con su respiración. Lo siento. Hijo. Intenté. Cambiarte. Pero no puedo. Lágrimas frescas. Te quiero. Pero duele verte así. Alejandro tomó mi mano. Un gesto de ancla. El amor no duele si es verdadero. Aprenda a verlo. Tía Rosa. Sorprendentemente. Asintió. Carmen.
Recuerda a tu hermano. El que se fue a Madrid por lo mismo. Nunca lo superó. Mamá palideció. Un secreto saliendo a flote. Tío Javier. Asentí para ella. Era gay. Mamá. Y tú lo sabes. Ella se derrumbó. Sollozos ahogados. Lo enterré. Como intento enterrarte a ti. Aquella noche no resolvimos nada. Nos fuimos con promesas vagas de hablar más. Pero el aire había cambiado, una rendija de luz en la puerta entreabierta. En el loft. Alejandro me abrazó fuerte. Lo hiciste bien. Amor. Hicimos el amor con urgencia. Su cuerpo sobre el mío un escudo contra el mundo. Pero en la quietud posterior. Susurré, teme que la rechace como ella a mí. Él besó mi frente. No lo hagas. Solo sé tú. Navidad se acercaba. Y Valencia se vestía de luces, la plaza del ayuntamiento con su Belén gigante. Villancicos en las radios. El turrón dulce en las mesas. Invité a mamá a cenar con nosotros. En un restaurante del puerto. Con vistas al faro. Vino sola. Con un vestido negro que la hacía parecer frágil. Alejandro pidió marisco. Yo paella. Y ella solo agua. Gracias por venir. Dije. Ella sonrió débilmente. Quería intentarlo. Hablamos de trivialidades, el frío. Las fallas planeadas. Pero bajo la mesa. Mi mano en la de Alejandro. Sentí su mirada. Es un buen chico. Murmuró al final. Sí. Lo es. Sin embargo, el dicianoveno no fue fácil. Regalos envueltos en papel chillón. Pero el mío para ella un libro de poemas de Lorca quedó sin abrir. ¿Es ¿Fuerte? Dijo. Dejándolo de lado. El rechazo punzante. Pero menor. Alejandro me consoló con una noche en la playa. Envueltos en una manta. El mar negro lamiendo la arena. Paciencia. Sergio. Las madres valencianas son como las naranjas, ácidas al principio. Dulces si esperas. Enero trajo lluvias torrenciales. El Turia desbordándose en su cauce seco. Y con ellas. La grieta se ensanchó de nuevo. Mamá empezó a faltar a las cenas improvisadas. Alegando trabajo. Llamadas cortas. Mensajes evasivos. Necesito tiempo. Decía. Yo. Herido. Me refugié en el trabajo. Alumnos que ahora me veían como un héroe después de contar mi historia en una clase sobre diversidad. Profe. ¿Es verdad que eres gay? Sonreí. Sí. Y estoy orgulloso. Sus aplausos fueron mi bálsamo. Pero el punto de quiebre llegó en febrero. Con el preludio de las fallas. Una noche. Alejandro y yo íbamos a una fiesta en el Carmen. Vestidos con camisas ajustadas y jeans. Pasamos por la panadería de mamá. Y allí estaba ella. Cerrando. Con el delantal manchado de harina. Nos vio. Se congeló. Sergio. ¿Vas así? Su mirada en mi mano entrelazada con la de él. Sí. Mamá. A divertirnos. Ella tragó saliva.
Ten cuidado. Hay gente mala. Alejandro. Siempre el pacificador. Dijo, señora. Cuidamos el uno del otro. Pero ella se giró, murmurando, que Dios os proteja. Aquella frase me siguió como un fantasma. En la fiesta. Bailé con furia. Cuerpos pegados en la penumbra. Pero el éxtasis era hueco. Alejandro me sacó a la calle. Al aire frío. ¿Qué pasa? Su bendición es una maldición. Confesé. Él me besó. Duro. Entonces, cortemos el cordón. Vive para nosotros. Semanas después. El Turning Point, una carta en mi buzón. Escrita a mano. Temblorosa. Sergio. No puedo más. El padre dice que si sigues así, no habrá salvación. Renuncia a él. O renuncia a mí. Te quiero. Pero elige. El papel se arrugó en mi puño. El mundo girando. Llamé a Alejandro. Voz quebrada. Ha pasado. ¿Quiere que elija? Él llegó en minutos. Me abrazó en el suelo de mi apartamento. Elige la vida. Sergio. Elige amor. Aquella noche. Escribí la respuesta, mamá. Elijo ser yo. Si eso significa perderte. Que así sea. Pero la puerta está abierta. La envié. Y con ella. Un pedazo de alma. Valencia dormía fuera. Indiferente. Sus luces parpadeando como estrellas falsas. La carta fue el detonante. El momento en que el silencio se convirtió en abismo. Después de enviarla, me sentía vacío. Como si hubiera vomitado un tumor. Alejandro me llevó al Cabanyal. A caminar por la playa al amanecer. Donde las gaviotas chillaban como almas en pena y el mar devoraba huellas. Has sido valiente. Dijo. Su brazo alrededor de mi cintura. Pero el coraje no borra el dolor, solo lo redirige. Pasamos el día en su loft. Follando con una desesperación que rayaba en la violencia, uñas en la espalda. Mordiscos en los hombros. Un intento de ahogar el vacío en carne y sudor. Eres mío. Gruñía él. Y yo respondía con gemidos. Aferrándome a su realidad. Valencia. En marzo. Estallaba en fallas, las calles del centro convertidas en laberinto de ninots de cartón piedra. Fuegos artificiales que iluminaban la noche como juicios finales. Iba con Alejandro a las verbenas. Bebiendo horchata en vasos de plástico. Bailando jotas modernas con ritmos electrónicos. La ciudad ardía. Literalmente, la crema del 19 devoraba monumentos en hogueras que olían a madera y pólvora. Y por un momento. Me sentía parte de eso, consumido y renacido. Pero mamá era una sombra, no respondía mensajes. No aparecía en la panadería cuando pasaba. Tía Rosa me llamó una vez, está destrozada. Sergio. Rezar todo el día. Pero es terca como una mula valenciana. El trabajo se volvió mi salvavidas. En el instituto. Organicé una charla sobre Lorca y la represión. Invitando a un activista LGTB de la universidad. Los chavales escuchaban embobados. Preguntando sobre mi vida. Profe. ¿Tu familia te acepta? Mentí,
Casi. Pero al final del día. ¿Exhausto? Volvía Alejandro. A nuestras noches de Netflix y vino. Donde el mundo exterior se disolvía. Él diseñaba carteles para el orgullo próximo. Y yo posaba para él. Desnudo en la luz del atardecer. Sintiéndome arte vivo. Sin embargo, la daga giraba. Una tarde de lluvia. Caminando por el jardín del Turia, ese río seco que ahora es pulmón verde de la ciudad. Recibí la noticia por WhatsApp de un primo, mamá ingresada. Ataque de ansiedad en la panadería. Dice que es por ti. El teléfono se me cayó en un charco. El agua salpicando mis zapatillas. Corrí al hospital clínico. El tráfico un infierno de bocinas y semáforos rojos. Alejandro me alcanzó en moto. Su cara pálida bajo el casco. Vamos juntos. La sala de espera era un purgatorio de azulejos blancos y olor a desinfectante. Tía Rosa llegó. Histérica, se desmayó. Gritando tu nombre. Sergio. Cuando nos dejaron entrar. Mamá yacía en la cama. Pálida como un sudario. Una vía en el brazo goteando suero. Sus ojos se abrieron al verme. Y por un segundo. Vi odio. Luego pena. Luego nada. Hijo. Susurró. Me acerqué. La mano en la suya fría. Mamá. ¿Por qué no me llamaste? Lágrimas rodaron por sus mejillas. No podía. El pecado. Me ahoga. Alejandro se quedó en la puerta. Un centinela silencioso. Ella lo vio. Se tensó. ¿Es el que te aleja de Dios? La habitación se cargó de electricidad. No. Mamá. Es el que me acerca a la vida. Ella cerró los ojos. Un sollozo escapando. Perdóname. Intenté salvarte. Pero me estoy perdiendo yo. ¿Hablamos entonces? Realmente, de papá. Que nunca supo de tío Javier por vergüenza, de sus miedos a la soledad. Al que dirán en el barrio, de cómo mi confesión la había confrontado con su propia represión. En Valencia. Las mujeres como yo no hablamos de esto. Pero tú. Eres mi sangre. Alejandro entró. Sentándose al pie de la cama. Señora Carmen. Permítame contarle algo. Sergio me salvó a mí primero. De un armario que me asfixiaba en Madrid. Ahora. Juntos. Respiramos. Ella lo miró. Realmente. Por primera vez. Eres. Amable. Una sonrisa fantasma. Pasamos horas allí. Contando historias, de nuestras primeras citas en la playa de la Malvarrosa. De cómo cocino peor que un mono pero Alejandro me soporta. Mamá rió débilmente ante eso. Un sonido que no oía desde la confesión. Al salir. Me abrazó un abrazo real. Hueso contra hueso. No te vayas. Sergio. Quédate. Pero el progreso era frágil como cristal valenciano. La alta le duró una semana, pruebas. Calmantes. Charlas con un psicólogo del hospital que recomendó terapia familiar. Volvimos a casa, a su casa. Y por un tiempo. Fue como antes, cenas de paella en el balcón. Con Alejandro invitado.
contándonos chistes malos. Él la conquistó con su encanto, ayudando en la cocina. Escuchando sus anécdotas de la posguerra. Eres como el hijo que nunca tuve. Le dijo ella una noche. Y él sonrió, ya soy el segundo. Sin embargo, la Vica Chan persistía. En público. Mamá se tensaba si nos tomábamos de la mano, en la misa del domingo. Sus amigas cuchicheaban. Y ella bajaba la cabeza. Dals tiempo. Me decía. Pero yo veía el costo, ojeras. Manos temblorosas al amasar. Una noche. Después de una discusión tonta sobre si Alejandro podía quedarse a dormir. Explotó, no bajo mi techo. Es pecado. Alejandro se fue herido. Yo grité, ¿entonces qué fue el hospital? ¿Otra fase? Ella lloró, lo intento. Sergio. Pero el diablo susurra. Me mudé temporalmente al loft. El mar como testigo de mis insomnios. Alejandro me curaba con paciencia, masajes en la espalda. Desayunos de pan con tomate. No es rechazo total. Decía. ¿Es miedo? Pero el miedo envenenaba todo. En abril. Con las fallas ya ceniza. Organicé una cena de reconciliación, en un restaurante del puerto. Con vistas al Mediterráneo plateado. Invité a tíos. Primos. Incluso al padre de la parroquia, un gesto conciliador. Mamá vino. Elegante en su mejor vestido. Pero su sonrisa era máscara. La cena fluyó, risas. Brindis con cava. Anécdotas de infancia. Alejandro brilló. Contando cómo diseñó un logo para una ONG LGTB. Pero al final. Cuando pedí el postre. Mamá se levantó, necesito aire. La seguí al balcón. El viento salado azotándonos. Mamá. ¿Qué pasa? Ella se giró. Ojos llameantes. Todo esto. Es una farsa. Te veo feliz. Pero sé que sufres. La Iglesia dice que el amor verdadero es con mujer. ¿Hijos? ¿Y si te arrepientes? El golpe fue bajo. ¿Arrepentirme de ser yo? Nunca. ¿Tú te arrepientes de amarme? Silencio. Luego. Su confesión, a veces. Sí. Ojalá fueras normal. La palabra me paralizó. Volví adentro. Pagué la cuenta. Y nos fuimos sin despedidas. En el coche. Alejandro apretó mi muslo. Basta. Sergio. No puedes salvarla si se ahoga sola. Aquella noche. En la cama. Lloré hasta quedarme seco. Valencia. Con su luna sobre el mar. Parecía burlarse, hermosa. Pero implacable. Mayo trajo calor pegajoso. Y con él. La DNN alcanzó su límite. Mamá empezó a ir a retiros religiosos en un convento cerca de Requena. Ausencias de días que me dejaban mensajes vagos, rezo por nosotros. Yo. Meanwhile. Profundizaba en mi vida, clases sobre identidad en literatura. Salidas con amigos gays del barrio. Sexo con Alejandro que era afirmación. No escapé. Pero el vacío familiar carcomía. Una tarde. En la playa de la Patacona. Con el sol quemando. Recibí su llamada,
Sergio. Ven. He visto algo. En sueños. Tú y él. Casados. Pero solos. Sin familia. Su voz era un lamento. Mamá. Eso es tu miedo. No profecía. No fui. En cambio, organicé mi propia familia, una barbacoa en el Turia con amigos. Alejandro a la parrilla. Risas que ahogaban el dolor. Pero al final. Solo en la cocina lavando platos. El peso me aplastó. ¿Y si tiene razón? ¿Y si estoy condenado? Alejandro me abrazó por detrás. El único condenado es quien vive mintiendo. El verano se acercaba. Con sus verbenas y fuegos. Pero mi alma era invierno. Valencia bullía. Pero yo me sentía exiliado en mi propia piel. El sueño de mamá fue la gota que colmó el vaso. Un presagio que me perseguía como un eco en las calles empedradas del Carmen. Ignoré la llamada. Pero sus palabras se filtraban en mis sueños, bodas sin invitados. Altares vacíos. Alejandro y yo caminando solos por un Valencia fantasmal. Donde las fallas no ardían sino que se extinguían en humo gris. Me despertaba sudado. Con Alejandro murmurando consuelos en la oscuridad del loft. Su mano en mi pecho como un faro. Es su cruz. No la tuya. Repetía. Pero las cruces pesan. Y la mía empezaba a astillarme los hombros. Junio llegó con el calor asfixiante del levante. El aire ondulando sobre el asfalto como promesas rotas. En el instituto. Los exámenes finales liberaron a los alumnos. Pero me dejaron a mí con tiempo de sobra para rumiar. Caminaba por la playa de la Malvarrosa al atardecer. Pies hundidos en la arena caliente. Observando parejas heterosexuales con niños riendo. Y el contraste me hería, ¿por qué mi amor tenía que ser invisible? Alejandro notaba mi distancia. Mi tendencia a callar durante las cenas. Hablemos. Sergio. No te guardes esto. Lo intentaba, en bares del Rusafa. Con cañas frías y tapas de boquerones. Desgranaba el nudo. Siento que la estoy perdiendo para siempre. Él asentía. Sus ojos verdes fijos en mí. Quizás ya la perdiste. Pero me tienes a mí. Y a Valencia. Que nos acoge. Decidí confrontar el abismo. La invité a café en la Plaza de la Virgen. Bajo los naranjos cargados de fruta. Donde turistas sacaban fotos a la basílica y palomas picoteaban el suelo. Ella llegó puntual. Con un vestido de lino blanco y el pelo recogido en un moño severo. Nos sentamos en una terraza sombreada. Pedí 2 cortados. Y el camarero se alejó con una sonrisa indiferente. Mamá. El sueño. ¿Qué significa para ti? Ella removió el azúcar. Evitando mis ojos. Significa miedo. Hijo. Miedo a que elijas un camino sin vuelta atrás. Sin Dios. Sin familia. El café amargo me quemó la lengua. Dios no me rechaza. ¿Por qué tú sí? ¿Habló entonces? Un monólogo que brotó como pus de una herida infectada, de su infancia en un pueblo de interior. Donde el cura mandaba más que el alcalde, de papá. Que ocultaba su propia melancolía con botellas de vino, de cómo me crió sola. Soñando con nietos que llevaran su apellido. Te quiero tanto que duele verte desviado. Desviado. La palabra era un puñetazo.
No estoy desviado. Mamá. Estoy vivo. Lágrimas en sus ojos, reflejando la fuente cercana. Entonces, ¿por qué siento que te pierdo? Porque el amor verdadero exige rendición. Quise decir. En cambio, le tomé la mano. No me pierdes si me ves. Salimos de allí con un abrazo incómodo. Pero era progreso, una grieta en su armadura. Alejandro lo celebró con una cena romántica en el puerto. Langosta a la plancha y vino albariño. El faro girando su luz como un ojo vigilante. Estás rompiendo el ciclo, dijo. Sus pies rozando los míos bajo la mesa. Hicimos el amor en casa. Lento y profundo. Explorando cuerpos como mapas conocidos pero siempre nuevos, su lengua trazando constelaciones en mi vientre. Mis dedos enredados en su pelo mientras gemía su nombre. Julio trajo las verbenas del Carmen. Fiestas callejeras con barracas de churros y música que retumbaba hasta el amanecer. Salimos con amigos. Vestidos de verano y yo en shorts y camiseta sin mangas. Él en bañador y guayabera. Bailando sardanas modernas bajo guirnaldas de luces. Mamá nos vio desde su ventana una noche. Y al día siguiente. Un mensaje, parecíais felices. Venid a cenar. Fuimos. Cautos. Ella cocinó fideuá. Su especialidad. Y comimos en el balcón con vistas a las calles vivas. Alejandro la hizo reír con historias de clientes absurdos. Y por un momento. Fuimos familia, imperfecta. Pero real. Pero la ADN embullía bajo la superficie. En agosto. Con Valencia semivacía, la gente huyendo al mar o a la montaña. Mamá tuvo un colapso menor, un vecino chismoso la confrontó en el mercado. Carmen. ¿Es verdad lo de tu hijo? Con un maricón. Volvió a casa llorando. Y me llamó, Sergio. Duele. Todo duele. Fui solo. Dejando a Alejandro atrás. La encontré en el sofá. Hecha un ovillo. Mamá. Ignóralos. Son ignorantes. Ella levantó la vista. Ojos hinchados. Pero tienen razón. En nuestra cultura. Nuestra cultura cambia. Mira el orgullo. Las leyes. España es libre ahora. Hablamos hasta la medianoche. Té de hierbas enfriándose en las tazas. Le conté de mi infancia. Como siempre supe que era diferente, jugando con muñecas a escondidas. Robando miradas a chicos en la piscina municipal. No elegí esto. Mamá. Es quien soy. Ella sollozó, y yo elegí el miedo. Perdonadme. La abracé. Oliendo a harina y lavanda. Y por primera vez. No sentí rechazo. Solo vulnerabilidad compartida. El turning point llegó abruptamente. Como un mazazo en la nuca. Era finales de agosto. El calor cediendo a brisas frescas. Y habíamos planeado un fin de semana en Cullera. Una escapada familiar, mamá. Alejandro y yo. En una casa alquilada junto al mar. Empaqué libros y crema solar. Alejandro barbacoa y cervezas. Mamá su Biblia y un rosario. El viaje en coche fue ligero, risas por la radio. Paradas en chiringuitos para bocadillos de calamares. La casa era modesta. Con jardín de bugambillas y hamacas frente a las olas. La primera noche fue idílica,
Asado en la parrilla. Vino rosado. Cuentos alrededor de una fogata improvisada. Mamá contó de su luna de miel en Benidorm, riendo de anécdotas picantes. Alejandro la picó, ¿y si Sergio y yo renovamos votos aquí algún día? Ella se tensó. Pero sonrió, quizás. Dormí como un niño. El mar arrullándome. Al día siguiente. Desastre. Fuimos a la playa. Cuerpos untados de aceite. El sol alto. Jugamos al vóley con una red improvisada. Salpicándonos agua. Pero entonces. Un grupo de veraneadores, machos valencianos con barrigas cerveceras, empezó a murmurar. Mira. El maricón con su madre. ¡Qué vergüenza! Mamá lo oyó. Palideció. Recogió sus cosas. Voz temblorosa, vámonos. Sergio. Esto no es para mí. Intenté calmarla, ignóralos. Mamá. Pero ella explotó en el coche de vuelta, no puedo. Eres mi ruina. Por ti. Soy el chiste del barrio. Alejandro pisó el freno en un arcén desierto. El mar rugiendo a lo lejos. Señora. ¿Basta? Sergio no es ruina, es luz. Ella lo miró con odio puro. Tú lo corrompiste. Fuera de mi vida. El grito fue un trueno. Yo. En el asiento trasero. Sentí el mundo romperse, mamá. Pero ella siguió. Un torrente de veneno, elige ahora. Él oyó. No más medias tintas. El silencio posterior fue sepulcral. Roto solo por el tic-tac del motor. Bajé del coche. Caminé hacia la playa. Arena quemándome los pies. Me senté en una duna. Olas lamiendo mis pies. Y lloré. Lágrimas saladas mezclándose con el mar. Alejandro me encontró minutos después. Arrodillándose a mi lado. Lo siento. Amor. No. Era yo quien lo sentía, por arrastrarlo a este infierno familiar. Mamá se quedó en el coche. Una silueta rota contra el sol poniente. Regresamos a Valencia en convoys separados, ella en taxi. Nosotros en el coche. El trayecto un funeral mudo. Al llegar. Me dejó en mi apartamento sin una palabra. Solo un beso frío en la mejilla. Piénsalo. Hijo. La puerta se cerró como una guillotina. Aquella noche. Solo en mi cama. El techo me aplastó. Llamé a Alejandro. Pero colgué antes de que contestara. ¿Merecía él esto? ¿Merecíamos? El teléfono vibró, un mensaje de mamá. Perdóname. Tengo miedo. Respondí, yo también. Pero el daño estaba hecho. El viaje a Cullera. Que debía unirnos. Nos había fracturado irremediablemente. Días después. El vacío me consumía. No comía. No dormía, enseñaba clases como un autómata. Alumnos notando mi sombra. Alejandro me mimaba. Pero veía la grieta en nosotros, no quiero ser el villano en su historia. No lo eres. Insistía. Pero lo era. En su narrativa retorcida. Entonces. El Nadir, una semana después. Encontré su testamento actualizado en el buzón por accidente.
Decía una nota. Me desheredaba. Por el bien de la familia. El papel tembló en mis manos. Tinta negra como bilis. Llamé. Gritando, «¿Esto es amor?» Ella colgó. Me derrumbé en el suelo. Sollozos que sacudían mi cuerpo como fiebre. Alejandro llegó. Me levantó, «Basta. Confrontémosla». Fuimos a su casa esa noche. Lluvia torrencial azotando las ventanas. Ella abrió. Ojos enrojecidos. Sergio. Entramos. El salón un campo de batalla de pañuelos y tazas vacías. Mamá. El testamento. ¿En serio? Ella asintió. Voz quebrada. No por odio. Por vergüenza. No puedo verte así. Alejandro. Furioso por primera vez, ¿vergüenza de qué? ¿De su felicidad? Es tóxico. Señor. Déjelo ir. Ella se hundió en el sofá. Un dique roto. ¿Lo intento? Dios me castiga. Yo. Lilith. Me senté a su lado. Dios no castiga amor. Tú lo haces. Silencio. Luego. Su confesión final, tengo cáncer. Lo supe hace meses. Por eso el viaje. Para decir adiós en mis términos. Pero tú. Cambiaste el guión. El mundo se detuvo. Cáncer. La palabra un abismo. Lágrimas frescas. Mamá. ¿Por qué no dijiste? Vergüenza doble. Enferma y con un hijo. Desviado. Abracela. Su cuerpo frágil contra el mío. Alejandro se unió. Un trío improbable. Lucharemos juntos. Dije. Pero en mi interior. El Lilith, el rechazo había sido su despedida disfrazada. El diagnóstico de cáncer lo cambió todo. Un giro cruel que transformó el rechazo en una carrera contra el tiempo. Mamá tenía un tumor en el páncreas. Estadio 3. Detectado en un chequeo rutinario después de las fallas. No quise decírtelo. Confesó esa noche en el salón. Con la lluvia martilleando el tejado como dedos impacientes. Pensé que el viaje a Barcelona sería mi legado, una madre que perdona. Que une. Pero mi orgullo. Me traicionó. Sus palabras eran un río desbordado. Arrastrando secretos, como el dolor la había hecho aferrarse a la fe como a un salvavidas agujereado. Como el miedo a morir sola la impulsaba a corregirme antes del final. Alejandro. Con esa empatía que lo define. Preparóte para todos. Sus manos estables contrastando mi temblor. Señora Carmen. El orgullo mata más que el cáncer. Permítanos ayudarla. Ella lo miró. Realmente. Y asintió, quédate. Entonces. Los dos. Aquella noche. Dormimos allí, yo en mi vieja habitación. Él en el sofá. Un armisticio frágil. Al amanecer. Con el sol filtrándose por las persianas. Cocinamos desayuno juntos, tortilla para mí. Café solo para ella. Zumo de naranja prensado por Alejandro. Era doméstico. Casi normal. Pero el fantasma del tumor rondaba.
Los días siguientes fueron un torbellino médico, citas en el Hospital La Fe. Con pasillos interminables y olor a yodo. La acompañábamos turnándonos, yo en consultas. Alejandro en esperas. Trayendo revistas y chistes malos para distraer. El oncólogo. Un hombre seco con bata blanca. Dictaminó quimio inmediata. Radioterapia. Un 40% de chances. Mamá firmó los papeles con mano firme. Pero en el coche de vuelta. Rompió, no quiero morir como una mártir. Quiero vivir. Sergio. Contigo. Como eres. Lágrimas en el parabrisas empañado. Valencia. En septiembre. Se vestía de otoño temprano, hojas amarillas en el Turia. Vientos que traían olor a vendimia de los huertos. Adaptamos la casa, una cama articulada en el salón. Medicinas en la mesa. Horarios de pastillas en la nevera. Alejandro se mudó temporalmente. Su loft vacío como un eco. Somos un equipo. Decía. Organizando menús blandos, purés de calabaza. Sopas de verduras que mamá toleraba con muecas. Yo le leía por las noches, fragmentos de La casa de Bernarda Alba. Ironía cruel de encierros familiares. Lorca entendería. Murmuraba ella. Su mano en la mía. Pero el clímax se gestó en silencio. Un volcán bajo la ceniza. La quimio empezó feroz, náuseas que la doblaban. Pelo cayendo en mechones grises al cepillo. La vi marchitarse. Piel apergaminada. Ojos hundidos como pozos. Me parezco a papá al final. Bromeaba. Pero su risa era tos. Yo limpiaba vómitos. Alejandro masajeaba pies hinchados. Y en las pausas. Hablábamos de todo y nada, de recetas olvidadas. De mis alumnos. De cómo Alejandro diseñó un tatuaje para mí, un arco iris sutil en la muñeca. Ella lo tocaba. Curiosa, es bonito. Como tú. El punto de no retorno llegó en octubre. Durante una sesión de radio en La Fe. La máquina zumbaba como un insecto gigante. Inmovilizándola en su tabla. Y yo esperaba fuera. Hojeando un magazín viejo. El médico salió, complicaciones. El tumor se extendió. Paliativos. El suelo se abrió. Corrí a su habitación de recuperación. Donde yacía pálida. Tubos en brazos. Mamá. Ella sonrió débil, lo sé. Hijo. Poco tiempo. Alejandro llegó. Nos abrazó a ambos. Llevémosla a casa. El viaje de vuelta fue un requiem rodante, paradas en farmacias. Silencios cargados. En casa. Instalamos cuidados, enfermera 2 veces por semana. Morfina en gotero. Mamá empeoraba. Pero con ella. El coraje. Una tarde. Con el sol bajo tiñendo las paredes de oro. Me llamó, Sergio. Ven. Me senté en la cama. Su mano fría en la mía. He sido una cobarde. El cáncer me obliga a ver claro, mi amor por ti era condicional. Perdóname. Lágrimas. No hay nada que perdonar. Te quiero. Entonces. El clímax, no gritó. No hubo escena dramática. Solo verdad. Quiero conocerlos a ustedes. De verdad. Asentí.
Y llamé a Alejandro. Nos sentamos los tres. Ella en el centro. Y hablamos no de enfermedad, sino de vida. Le conté nuestro futuro soñado, una casa en el Cabanyal. Viajes a Madrid para orgullos. Quizás adopción algún día. Serás abuela. Mamá. De la forma que sea. Ella rió. Débil, mejor que nada. Alejandro compartió su pasado, rechazos familiares en su pueblo castellano. Como yo lo salvé. Sergio es mi milagro. Ella los unió. Manos entrelazadas, sois mi milagro. Gracias por amarme. A pesar. Pero el clímax no fue solo palabras, fue acción. Al día siguiente. Con fuerzas prestadas. Insistió en salir. A la playa. Una última vez. La cargamos en la furgo adaptada, Alejandro al volante. Yo en la trasera con ella. Y fuimos a la Malvarrosa. El mar estaba calmado. Gaviotas planeando. Arena tibia bajo la manta que extendimos. La sentamos en una silla plegable. Manta sobre las rodillas. Y caminamos no lejos. ¿Pero suficiente? Mira. Sergio. El Mediterráneo. Nuestro. Tomamos fotos, ella entre nosotros. Sonriendo contra el viento. Un grupo de bañistas pasó. Uno gritó, maricones. Alejandro se tensó. Pero mamá levantó la voz. Frágil pero acero, cállate. Idiota. Son mi familia. El silencio posterior fue sagrado. Volvimos. Exhaustos. Pero ella dormía en paz. Aquella noche. En la cocina. Alejandro y yo nos besamos. Lágrimas mezcladas, lo logramos. Pero el precio era alto, ella se apagaba. Noviembre trajo nieblas. Y con ellas. El declive. Visitas de tíos. Primos, tía Rosa trayendo dulces. Primos con niños que jugaban en el balcón. Mamá dirigía desde la cama. Como una reina caída, más paella. Menos pena. Pero las noches eran largas, dolores que la despertaban gritando. Morfina que nublaba su mente. Una madrugada. Deliró, papá. ¿Por qué me dejas sola con esto? La calmé. Cantando nanas de infancia. Alejandro trayendo paños fríos. El clímax final. El que vela y emociones, en su último día lúcido. Pidió confesión. El padre vino. Un hombre mayor con sotana raída. Nos hizo salir. Pero oímos fragmentos, perdóname. Padre. Por juzgar a mi hijo. Lágrimas en la puerta. Cuando salió. Nos bendijo a todos. Incluyendo a Alejandro. Dios ama sin condiciones. Dijo. Mamá nos llamó, quédense. En sus brazos. Susurró, no renuncies a él. Sergio. Ama fuerte. Por mí. Asentí. Garganta cerrada. ¿Lo prometo? Aquella noche. El dolor la venció. Gritó. Un sonido primal que me heló. Llamamos al médico. Pero llegó tarde. La sostuvimos. Ella entre nosotros. Mientras el aliento se acortaba. Os quiero.
Exhaló. Y se fue. Silencio. El mar lejano rugió en mi cabeza. El funeral fue en la Seu. Valencia de luto bajo lluvia fina. Familia. Vecinos que incluso el chismoso del mercado. Cabizbajo. Alejandro pronunció el elogio, Carmen luchó por amor. Y al final. Ganó. Enterramos en el cementerio de Valencia. Bajo cipreses. Con vistas al Turia. El duelo fue un mar en calma aparente. Olas subterráneas que me arrastraban en sueños. Valencia en diciembre era luces navideñas parpadeando como lágrimas congeladas. Belenes en plazas donde antes mamá compraba figuritas. Limpiamos la casa de Russafa, fotos en cajas. Su delantal doblado en un cajón. El olor a lavanda persistiendo como un fantasma amable. Alejandro y yo nos mudamos juntos al loft del Cabanyal. El mar nuestro nuevo compañero, amaneceres rosados. Noches de estrellas caídas en el horizonte. Es lo que ella querría. Decía él. Colgando fotos nuestra con ella en la pared, la de la playa. Sonrisas contra el viento. La herencia llegó semanas después, nada material. Pero una carta sellada. Queridos Sergio y Alejandro, mi orgullo fue mi cáncer peor. Os dejo mi bendición. Y la casa si la queréis. Vivid libres. Mamá. Lloré leyéndola. Alejandro abrazándome en el suelo de madera crujiente. Vendimos la casa, demasiados recuerdos. Usamos el dinero para un viaje, no a Barcelona, sino a Madrid. Al orgullo de invierno. Una versión pequeña pero feroz. Marchamos por Gran Vía. Banderas ondeando. Y por primera vez. Sentí su presencia, ama fuerte. Susurraba el viento. De vuelta en Valencia. La vida renació en brotes. En el instituto. Dediqué una clase a ella, mi madre aprendió tarde. Pero aprendió. El amor no juzga. Alumnos aplaudieron. Uno me abrazó, gracias. ¿Profe? Alejandro avanzó en su carrera. Diseñando campañas para derechos LGTB. Y yo escribí un relato corto sobre madres y mares. Publicado en una revista local. Es catarsis. Dijo él. Besándome en la nuca mientras corregía pruebas. Pero el UCA Otrao no fue victoria limpia, hubo te regia. Tía Rosa. La devota. Cortó lazos, tu madre se arrepintió al final. Pero el pecado queda. Primos se distanciaron. Murmullos en reuniones familiares. El chismoso del mercado aún lanzaba miradas. Pero ahora con culpa supo del cáncer. Del perdón. Mamá. En su tumba. Pagó con conocimiento, cartas póstumas a la iglesia. Donaciones a causas LGTB anónimas. Un legado que dolía pero sanaba. Para mí. La Chalam fue lenta, terapia en grupo para hijos de padres conservadores. Caminatas por el Turia donde planté un naranjo en su honor, fruta amarga al principio. Dulce después. Alejandro y yo nos casamos en una ceremonia civil en la playa de la Patacona. Solo amigos y el mar como testigos. Juramentos bajo el sol, en la salud y el cáncer del alma. ¿Te elijo? Beso salado. Aplausos. Arroz arcoíris volando. Años después 2. 3. Valencia me devolvió entera. Enseño con pasión. Diseño con el campañas que cambian mentes. Y en noches de insomnio. Visito su tumba, mamá.
Lo hacemos bien. El de Am, una foto en mi mesita. Ella sonriendo. Con una nota mía, ¿y si el amor es el único pecado imperdonable, no darlo todo? La miro. Y sé, ella eligió tarde. Pero eligió. Y yo. Vivo sin cadenas. En esta ciudad de fuego y mar. Donde los secretos arden pero las verdades perduran. ¿Aceptarías la verdad si te rompiera el corazón? Mamá lo hizo. Al final. Y en su luz tardía. Encontré la mía.